Kardom don malitum sipini litum kacethan ponji lake litum mat dera long pipo se sorlo phan kelangrem akele lit pitlo ilitum mathalo kidam tang kongres awut henolo non ke sarkar ki milo posi chelalo posi kaduka we son sitami chelar po mangpo kali non ong nang inglum ong na selitum thek ponong ji tarik krener kep pani tarik krener kep pen tarik ko rahi nian konalma pun tia Rajasthan along hadak Sri Ganganagar along artak on bangte cricket thomela cricket thomauso alang ko pilo pongte penangana dim long ke alang tuition ke dam putapu penangana dim long bangke kali ajur pm ke dam po pusitami paklang ponto na se alang liajat sele pusitami hongke bar hulo alang li riksa chohang ponlo i riksa chohang ponlo kupisin yang mano maplong te labang so a riksa ahem phu abang kewe ka bang hala dak ki ahem ki ponji alara bang ke konalo pongte hotel si ponlo hotel along ponlo hadak choyodam derlo so phan choyodam derlo tangte kupisin yang manlo ni da labang so phan hotel ahem photo mangge dhanda paklem bonglo so phan hemalu beng cheklo hadak anut aphan jordun lo bang ko ano bang te kaduka we bang thongke prahin ni abang phu atuma labang so phan cholangrem lo lapen ke arni bang si labang so phan isia hotel pen isia hotel pasi puki sif hedip terek voi lo to hotel long pho sila long pho hotel long selang tum terek voi lo ata bang thongke prahin ni anlang usola nang le tuma video clip se tame social media long youtube long same theklong ji jin so me an lo so phan bang ke kithi ta ke do thupo lalo sita me penana dim noi thialo same kapang dak do same chi thelang hok pet ke la ke misinformation lo chi thelang also ke non market treatment bom lang setame lang dam lo prong te adu ko bang ke do piklo athe lang phan drugs people si lang rem po hotel along jordam po lapujo kelong ke do o putakali ke jor ta suri kepen punang na khala i riksa hem phu bang same lapen ke hotel along se bank thorlo hotel hem phu to mang ke a manager to mang ke lapen si dhanda klem ilo customer pha ilo anut phan phone call lo a photo send lo an ke customer to mang ke wang lo nam lo sikat duk ka e ko an ma pong te bang thong ke pra hi ni pu se li to ma phai long pon lo la sinon bang ke ko pilo plo tang te la bang thong ke pra hi niang bong pen non amat itum thek ponong ji ke ne pa bang ke kaduk ka we phan nep et elang bang krener kep velang pokso e ga rona teng pen bang krener ke ba phanep long lo sitame bang thong ke ba hiniang bong pen bang krener ke velang tong te do piklang ke nep long le lan de kat lap long la bang krener ke phan bang ke nep long lo ilitum ka do ka we sitame thek ponong ye social media long same sitame la bang so a ho ka kang sai long jima la ke ilitum ka do ka we sitame chini lo indian judicial system ke la pen ke la ke Rajasthan no alam lo non kedam ta ani same ni lithan pon elo kopiloma pong te la ke West Bengal along West Bengal Baraipur polong hodi kalang lo Baraipur polong sahadak kita me ningkan krisi also phan si hadak sami cholangrem derlo bosta lo thap thorlo kok chek lo lang long war phit hadak sa pan endelo sa phi police atum pen investigate lo neblong lo hadak bang ke neblong ke Prabhas Mandal pusipu hala ka cholangrem be ka amunit ke Prabhas Mandal selang li phan bang ke police atum hele pen aboblen counter derlo aboblo joklo tang te hula Rajasthan long bang thongke pra hini tum phan ke kaddu ko yam phan ne dak ta long le lang non mat bang trainer ke bela tang te hala tum phan ke man tu long te jolapu lasi non appear the ilitum chelang nam lo pang te hijim memi khangyang lo sarkar atum sitami pipotong strict action en edelo ne chine delo sitami non amathala Rajasthan same ahem si bulldozer pen hotel se patong lap lo a hotel patong lap chot ke munita tum phere thek the jong se itum strict rules dia aron chemar me plotang te je jong non ke ka chulang rema ke so pang te direct kok thari pi polam yong siklang klei plotang te labai klang bompo arta ke do belegalam lo non ke arta wi usu thi ye tu ma phaning kan photro ka tum hanan sami pangjok je jolapu lalo la si India long ke le tum lang nam lo pang te na tum sami data long ji internet search so pang te ningkan ne silong si 32000 la sona case do tho arni si long si 81 arni si long si case trokner ke bai siando arni si long si la si ningkan ne silong ke 32000 lan ke lake ari kok dong lo pusipu la se la solam ke hala dak chot la pugali litum kar biang long adu sami nang lut bom lo la pusona lam klang bom lo kedam tang ani sami tum thek ponong lo ningkan pho so phan polam sami kar biang long ma lo ka prekali lo la pen litum do lo kar bia khai dam sami ke sung don sumila pen chenglok namrata la pen ka prek tum sami do piklo la puson hedi la lo la sinona bang ke litum
Osomara pan sami ketan nang japor nang le bom lo litum karbi tum long sami piloma pro tang te good touch bad touch pula puson do mati di tumi English along kitab long sami pinang na long ke litum long pon good touch bad touch lapen ke Osomara tum kachini ne da tum along lo pong te kachepa heloji mate chocolate punon ajat punon ke enunde deji lapen ke amunit ke lang project lo pro tang te puson si akithe tum phane pache than ji ma pia po tum phane pache than ji ma lahaya lam non ke than ki mum nang ja por nang le tang bom nang le bom lo ilitum kar biang long long sitami situm Osomara tum phan awareness ki pia bang ke kenang sot lo a hok lo tema Osomara pot thang da chi ne data tek sitami ilitum yong than mum lo pong te la bang so Somara ji ke dam tang ani sameli tum thek ponong lo la ke non dak het jong lo non het atumi diga case lo ke di bahinio so phan a hem dam si ne pon check po lama bang hedi se non ke itum kar biang long no saminang klang bom lo kupia phan dong ke nep lo ne kupia kama tha pe no ne litum chi ne pin kumara munit lo ne kupsona munit lo ne la sinon ke litum project do pik lo kar biang long long sta me munit atuma ning khe no nang klang bom lo a the people lo bong te ituma brain si pollute lap lo non ke litum brain si tear lap lo hijim me me khang yang wa posilitum Osomara tum han saminon ke than ke nang sot ke pare ke nang sot lo kali plodang te litum labang soki sung abang ke cepayok citorok ji la sinon hala pulang nam lo pong te mainland India monon ma kapre kadim bang ke develop country salom ke than bom lo kupia phan se good touch ma kupia phan se bad touch ma alang le tum non ke than bom lo la pen ka chi ne muni tum long lo pang te ka chin ki dun de je phan Osomara tum same patte bok dun de je phan ki cho hormu same ke anun de je phan bang ke ekdom cherok tok sidolo athiala dak lom ke photu ong lo ili tum kar biang long lo bang ke non si mirak lang ma chini dun de asa elitum sitami non pen awareness ka chipi la pen ka chethan ka chepare ka chimum mabang ke kenang sorlo Osomara tum bisi ke tum phere me khangjang la lo la se nilhin pen ke than pon chi pu bang ke la se un an ben ke elitum awareness bang chipi lo na ituma khai long la puson nang ke klang kle de japan non lang dam lo pongte arni fang sitame itum mainland India song ke do arjulong arni fang lo la ke every day na litum lang lo pongte arni silong sitame news along ke klang lokta son kep son in koi news klang ji dai sivet la son lam ki loksi apen ke klang news ke klang kle sitame do pik hela la puson jo la se litum phere me khayang lo litum det la long along hedi la se a sarkar chelar det sitame piposi aron chelar thek thek la pen piposi la bang so case bang nang bat bom ili tum lang namlo prongta data ke ki jum ji kali nang bat thum cho 32000 ani silong 81 case prongte lalo lama bang ke la se ili tum sarkar bhan sitame ajata sarkar le bang sitame ki jok wan do pop bangeli tum ning che the thai we hala kwan sina halang West Bengal long ke Amit Shah pu Home Minister Amit Shah pu ni tum yong si party ki bang lo bang ra jo phelo same solo tum same jui long po cycle vek long po thangna ra ki sunga velo po cycle vek we ko si nu raw so ning country se so ga planam ji lo dang ta de che kor check lo bo onam lo jo la puson jo la si la haya sarkar tum ke politician tum ke lam cha ke pitap pipru po sitame thangnat akang sai da pithek thilo ki pithek ji kali alang tum long ma same la pusona muni tum se playing chan sai de jo la pu la sinona bang ke li tum arada tum se cherok tok nang po li tumun an ben ke Osomara hantan me anwet ke padam de ji hong ka padam de je phan bor inang ji la pen ke li tum than mum nang ji la pen ke munit kimi lo plong ke li tum ka chepe lo dun phan bang ke kai ke same than mum nang ji la hen lo asipini ne li than pajer mi damo ilo la an sepini bang ke than pon chot po morning ka prek le li tum updates do an sitame tum che than pon thulo na kardong